I greet you according to your time. I don still come with another gbege matter. Wetin be the gbege matter wey I bring come today? Another new bonus don come out for Italia country. Who dey entitled to collect this bonus o? Na workers, people wey dey work for Italia country, na dey entitled to collect this bonus, my country people. Wetin dem dey call this bonus? Na dependent bonus, na dem dey call this bonus. How much be the money of this bonus? Na 3,000 euro na dem wan collect. Each person wan collect, my country people. Dem talk am reach like that say any person wey dey work for Italia country, wey get contract of work and you get children, you are entitled to collect this money, my country people. Dem say even though na one pikin you get o, or na two children you get o, or na three children you get o, any amount of children you get, you are entitled to collect this money. Or the pikin sef, no be you be the biological father of that pikin or biological mother of that pikin, or person leave the pikin for you, as far person pikin dey stay under you and you dey cater for that pikin, you are entitled to collect this money, my country people. And dem talk am reach like that be say, so far the pikin is no more than 2,850 euro and 51 cents, my country people. Say make the income no more than that one. But if the is more than that one, you are not entitled to collect this money, my country people. You wey just dey work so, wetin you go do be say, know where to apply for this bonus. So only where you for wan collect this money be say, you go go meet your boss where you for dey work o, tell am say another new bonus don come out wey dem dey call dependent bonus. Once you don tell am finish, the man agree to do am for you. Once your boss don do am for you finish now, e don collect the money, e fit give you the money for hand. But if your boss decide say e no go give you the money, dem say wetin you go do be say, if any bill come, say na bill of light o, or na gas bill come o, you go go carry that bill go give your boss for office, tell am say, see bill wey dem bring come give you, make you pay o, but you no get money to take pay that bill. Make your boss use that bonus wey collect take pay bill for you, my country people. Dem talk am reach like that say this bonus so, dem bring am come out to help the family because of the crisis wey dey ground, my country people. And if you know say you be person wey dey with your wife or your husband, say na you dey cater for your children, na you go fit collect this money. Dem even talk am reach like that say, if maybe una two no come dey together again, say una two divorce, say una no dey together again, partner no dey together again, if no be you dey cater for your family again, say na the other partner come dey cater for the family, make we quick quick go tell your boss say you no dey cater for your family again, say you and your partner don divorce, so that your boss go quick quick go stop the bonus. When this bonus wan take finish, na from now till 31st of December na this bonus go go finish, my country people. If you know say you be worker for Italian country, make you hurry as e dey hot now, make you go apply for this bonus wey dem bring come out. Make you go beg your boss make e help you apply put, my country people. Na this matter I say make I bring come tell my correct and my gbege people. How una see this matter wey I bring come o? Anything una think about this my video, make una no forget to leave am for my comment section, and no forget to give me thumbs up, and no forget to share my video. If na today be the first time you dey come across my YouTube channel, no forget to subscribe to my YouTube channel and follow me for my page, and still follow me for my TikTok. As you dey do that one,